mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV, ngwiraga haha niho mucii wiigue wi mucii. Riu hari uria urakinyira andu na njira ya kiriga muno na ya ihoru nigie muini wiho wi ngumo ciake we mwena wa TikTok, to nikuo kihumo giake kia ngumo yake yaumire. Oikaine ta Muite Kawairimu toria aragitwo. Riu uhoro uria urambire gutamba muthenya wa ira ni ati niarahahamire ciana igiri cia family imwe. Ngiuga kuhahama na njira iria ngiereweka ni kurimba. Riu family ino nigikinyite itua ria guthie ngina thitango-ini, na riu turaria Paul Muite kana Muite Kawairimu ari custody-ini kana thero-ini etereire itua. Family ino ikierethera irauga Kawairimu ahanĩrĩirie mwana uyu ati ni itunda arakimutera na agituika wa kumwira iname na agika uria agikirwo. Ngino riu rwa muciari araria ngina akiriraga ti uhoro muhuthu. Riu maoni ma andu ni ngurani uria magikomentete na maka advice family ino. Turona ongeretwo munyu akauga atiriri, look like Jesus from village who thought Muite will never make it. Why now vile amekuwa celeb? Hai corona point hau tugakiona maoni mangi akauga atiriri, bring Mburu here atuambie what Muite was telling them. Kid don't lie. Na akigwa Wambui akauga atiriri, alimshika in act ama, and if so he should face the law. No maoni ngurani. Hau akauga atiriri, sorry to say but anakaa short wire. Hau ndigukiaria muno, no turio ni family ya Muite nio magikorwo makiuga wega kana athakigucagia wega kana nekaga atia. Ndina akauga atiriri, uongo my schoolmate aria makimonia mataragitikia. Mama akauga atiriri, hapa sasa wenye wanaweza tatua hii mambo ni hao watoto. Don't blame those child and they will see the truth. Tondu uria hakiri ciana citihenanagia. Ugia kedera akauga atiriri, even those who know old gospel celeb have such rumors, so kuna possibility. Ugia toteria akauga atiriri, Muite pia to tell his story yet kiri mwana umwe. Shira akauga atiriri, people from the same village are saying ni uongo, sijui tuamini nani. Nimo ni maria macangirwo ni andu ingi utirakimenyekana uhoro wa mo kiriha. No tukiwi justice ni gwitika ni gwikika tondu mena yothe no nginya kiguo. Hena aria magitetera Muite, hena aria magitetera ciana tondu ciana ni ciumbe cia Ngai. Tukiuga atia turi Miaki na Mĩmbi ni tumaga